Республикӑра ҫӗнӗ ача-пӑча лапамӗсем тӑваҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ Шупашкарта 70 спорт площадки хатӗрленӗ. Ҫапах та ытти хуласенче юрӑхсӑра тухнисем е хӑрушсӑрлӑх ыйтнине пӑсаканнисем пур. Халӑх фрончӗн хастарӗсем черетлӗ рейда тухрӗҫ. Вӗсем Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗрпӳ хулисенче пулчӗҫ. 45 ача-пӑча лапамӗнчи ярӑнчӑксене пӑхса тухрӗҫ. Чылай вырӑнта ярӑнмалли хатӗрсем юрӑхсӑррине палӑртрӗҫ. Сӑмахран, Ҫӗрпӳре, Никитин урамӗнче 2 тата 12-мӗш ҫуртсен ҫывӑхӗнчи выляв хатӗрӗсене тахҫанах юсаманни тата сӑрламанни курӑнать. Ку лаптӑкра турниксемпе чуччусем тутӑхса кайнӑ, хӑрушсӑрлӑх правилисене те тивӗҫмеҫҫӗ. Ҫак вырӑнта ача ӳксе аманма е суранланма та пултарать. Хӑш-пӗр спорт площадкисенче вара йывӑҫран тунӑ ярӑнчӑксем ҫӗрсе ишӗлсе аннӑ, электричество щичӗн пралукӗсем тухса тӑраҫҫӗ. Ку вырӑнта выляма уйрӑмах хӑрушӑ. Ҫавӑнпа та пулӗ кунта ача-пӑча сасси те илтӗнмест. Ҫӗнӗ Шупашкарта вара лару-тӑру лайӑхрах. Темиҫе ҫул каялла тунӑ чуччусемпе выляв хатӗрӗсене те курма пулать. Вӗсем юсавлӑ, чуна ҫӳҫентермеҫҫӗ. Шупашкар хулинче вара ку енӗпе лару-тӑру савӑнтарать. Лапамсенче ҫӗнӗ вылямалли хатӗрсем лартаҫҫӗ, киввисене юсаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Эдуард Остеров.